Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 8, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo kuma Ũkamba witũ, isionĩ sya nthĩ ya Kenya, na maũvoo makonetye mathaũ. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũthingĩlĩĩla mayetĩkĩla silikalĩ ĩthoosye makambunĩ ma silikalĩ na kũete wasyo kwa mwene nthĩ. MCA wa Tala kũmũweta Kalonzo Musyoka ta we mũtongoi ũla wĩtĩkĩlĩkĩte Kenya yonthe kwoseleela ũsumbĩ. Ĩseso ya kwosa amũika walany'onĩ wa Machakos Youth Service kũtwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ. Na Kithure Kindiki kumbũla kana silikalĩ yu yĩ na ilovia sya kwaka lelũ wa Ilovi kũthi Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya, nũũkwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kũthoosya kambunĩ kana ianda ila nĩ shares sya silikalĩ makambunĩnĩ kĩvathũkany'o? We nũũkwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kũthoosya kambunĩ kana ianda ila nĩ shares sya silikalĩ makambunĩnĩ kĩvathũkany'o? Tũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ. Tũma kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ũlei nĩkwosa matambya ala maĩlĩte kũũngamya mũvango wa silikalĩ kũthoosya kambunĩ wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom, o ũndũ ũmwe na kambunĩ ingĩ vaa Kenya. Aiweta kana kũthoow'a kwa kambunĩ ii nĩ ũkũno mũnene kwĩ ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Kalonzo aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa kũvingũa kumbũlwa kwa livoti ya ene nthĩ kũkonia ũkwati wa nthĩ ungu wa ikundi ya Okoa Uchumi mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala waweta silikalĩ ndyaĩlĩte kwosa kĩla kya mwene nthĩ na kana mũvango wa mũsumbĩ kwĩkalya nthĩ ya Kenya ĩla ya Singapore ta ũtatonyeka kumanwa na ũtongoi mũthũku, ũaani na ũlũsani. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineenea mũkutanonĩ wa kũvingũa kwambĩlĩlya kwa livoti ya ene nthĩ kũkonia ũkwati wa nthĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, wavũthĩĩsya vanene mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũthoosya imwe sya kambuni vaa Kenya, ayasya ata ngalĩko ya ũlei maĩtĩkĩla kĩĩ na nĩmakwosa matambya ala maĩlĩte kũũngamya mũvango ũũ. And now we are witnessing a dangerous trend, the rushed sale of attempt or attempted sale of critical national infrastructure and strategic assets. Here I'm referring to Safaricom, and we have all heard about Safaricom, the JKIA, which we were able to stop in court, Kenya Pipeline, among others, done without transparency, without public participation, and without any regard for the Constitution. This is truly unacceptable. It is unconstitutional, and it will not stand. Somebody is about to steal big time. We will stop them, and therefore, Wakili Njiru Ndegwa and the team, we have a team assembled of a team of 100 advocates to move to court and to stop this nonsense about selling without public participation this national asset. Countries do not prosper by selling their inheritance. They prosper by protecting it. So I'm requesting the National Treasury and the government, if there is no self-interest in the sale of Safaricom, make the process open. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwongela na kwasya kana nthĩ ya Kenya kũtw'ĩka ta ĩla ya Singapore ĩtonyeka kwa ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ ũla ũendee na kwĩvũĩla nthĩ ya Kenya. Kenya will not become the Singapore, quote in quote, imagined by the current regime If that Rutopreneurship and Rutobottomish continues and is left unchecked, you cannot auction off to yourself what belongs to the people. Singapore was built on order, on discipline, on accountability, and a fierce intolerance for corruption, not the chaos, the carelessness, and impunity we are witnessing today. Ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakwatwa mbau nĩ MP wa Kiharu Ndindi Nyoro, ayonany'a kũmakw'a kwake nĩ ũndũ Kenya ĩendee na ũkova ilovia. Kenya is currently indebted to a tune over close to, not close, over 12.5 trillion Kenya shillings. Mwai Kibaki got our national debt when it was 600 million. Then, by the time he left, it was around 1.7, 1.8 trillion. So in 10 years, he borrowed a net of 1.2 trillion Kenya shillings with all that he did. President Uhuru Kenyatta took the debt from that debt of 1.7, 1.8 trillion to around 8.7 trillion Kenya shillings. And this is important for seconds. The current administration took the debt when it was around 8.7 trillion Kenya shillings. Currently, it is over 12.5 trillion Kenya shillings in 3 years. We are therefore borrowing 1.25 trillion Kenya shillings every single year. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kimanzi. MCA wa ward ya Matũngũlũ ũthũlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwaweta kana ateti ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza mena kĩmena kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kwĩthĩwa aendee kwĩtĩkĩlwa nĩ ene nthĩ. Laki aineena ĩtina wa ĩseso ya wosani wa amũika kũlika walany'onĩ wa Machakos Youth Service, nĩwongela kana ateti ala meũsukumĩĩa maũndũ mataĩlĩte kwĩ Kalonzo menwa mana vala wakũlya ene nthĩ kũendeea kũkwata mbau Kalonzo, nũndũ kũvika vau nĩwe wĩna vinya wa kwoselela kĩvĩla kya ũsumbĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Raphael Nzau aweta kana kũvika vau Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩtĩkĩlĩkĩte vaa Kenya, na ateti ala maendee na ũmwĩkĩsya mavia memũmena kwĩthĩwa nĩwe weteletwe kwoselela ũtongoi wa Kenya. Kwĩthĩwa tũnakwatie kĩvĩla kya Mumbuni as Wiper Patriotic Front, na twanengane a very valid statement and very strong one kwa nthĩ yonthe ya Kenya, ya ũmanya kana Kalonzo wa Musyoka ena support kuma grassroot, kuma kwa andũ make. Na andũ onthe ma Kenya nĩkyo wona mokĩlile na mamanya kweli twĩna president in waiting, kana sixth president wa Kenya ethwe Kalonzo wa Musyoka. Ĩyo neso na mĩthenya ĩsu ĩngĩ me Kisumu, anengwa support yonthe. Nginya ona serikali yambĩĩa ũmwĩkĩa makwani matevo, etw'ĩkana iandĩke statements ya naneenie naĩ. Isu nĩ kũmaanisha ũsu nĩ mũndũ ũsindĩte, na nĩtwĩsĩ kana mũtĩ ũla mũasa nĩw'o wĩvũĩlaa tũsũni. Laki ĩkũlya ene nthĩ kũendeea na ũngama na Stephen Kalonzo Musyoka mavinda make onthe, ĩvindanĩ ũendee na ũsukumĩwa na kwĩlĩlwa maũndũ mataĩlĩte. Ala meũvũa opposition onthe mevũĩla Kalonzo wa Musyoka, lakini nĩenda mbaĩ ya Mũkamba tũvoyei Kalonzo mũno nũndũ wa kwĩtha mathĩna asu aĩle kwĩsĩlw'a. Nomo mesĩile ya Dedan Kimathi maĩsa kũawa. Kwoou twĩvoya Kalonzo, tũtovoyea Kalonzo atonye kũlũma na tũimũtw'ĩka kwa vyovyote vile. O ta ũu ĩkũlya ateti kuma isionĩ sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ ala maendee na ũmena ndongoi ya kyama kya Wiper kwĩthĩwa na ũmĩsyo, kwĩthĩwa matesa ũvĩndũa matambya ala ene nthĩ mosete na kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ĩno. Twĩona andũ angĩ maitũ ma Ũkamba, lakini asu nala andũ memanthĩaa mavumo, na nĩtũnamasindĩie Mumbuni mũthenya keteme katambanga, twasinda andũ ala manokaa kũ oppose ũsakũi wa Kĩsoi, nũndũ nĩ wa Wiper, na nĩwe ũnaũngamĩte na nini na kura ya Ũkamba, kenda tũsũvĩe mbaĩ ya Mũkamba na tũisũvĩa kura sya Kalonzo. Kwoou tũikwenda kwasya onthe asu mwĩw'a mũithĩnĩka nũndũ wa kwĩtha Kalonzo nũendee na kwosa popularity, ũmĩĩsyei nũndũ wa kwĩtha ũsu wĩ mwolooto wa Ngai, naitũ nĩ kyana kya Ngai Kalonzonĩ. Kwoou onthe ma Ũkamba tũsapotei Kalonzo, na nĩngĩ Kenya nĩmũnengete kipaumbele kwĩtha e flag bearer wa sixth president ya Kenya 2027. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kũkũna siasa ite na kĩmena na kwonanga mũuo wa ene nthĩ. Currently nĩtũkekwona a lot of goonism in politics. Na twenda kwasya Let us as a society have developed into a bit civilized politics. Hiyo ni kuumiza hata wale watu unataka kusimamia. Tunasema, kama wewe ni politician, piga politics safi, itisha kura kiupole na tuseme very, very current. Tutoe maneno ya goons. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya wosani wa amũika ungu wa walany'o wa Machakos Youth Service, ũla wĩthĩĩtwe ũinengane maũvundĩsyo kwĩ amũika na wambĩĩw'e nĩ ngavana wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mũtĩsya, nĩwaelesya kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ wosani ũũ watwaĩĩw'a, aielesya kana walany'o ũũ ũvanĩĩwe kũtethya amũika kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Consolata Mũtĩsya ndaneena ĩtina wa ũtwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima ũndũ walany'o ũsu wa kwosana watwaĩĩw'a, nĩwaelesya kana nĩweanĩwa nũndũ watwaĩĩw'a na kũlya amũika ala angĩ matanakwata ĩvuso kwĩ ũmũnthĩ meyumĩlye mũthenyanĩ wa ũnĩ vala walany'o ũsu ũvanĩĩwe kũendeew'a. Nĩtweetha na ĩvuso ya kwosa anarika kana andũ ma mũika maitũ ma county government ya Masakũ twĩsĩle mũvea wa education, moke ĩla programunĩ ya Excellency Gavana Wavinya yĩtawa Machakos Youth Service. Ĩseso yĩĩ nĩyaendeea nesa kuma kwakya, o kũla kw'onthe nathi nĩnavĩtĩla kũndũ kwingĩ, nĩnesĩla Mũlolongo, Athi River, Mũthwani, Kĩnanie, Kyumbi na vaa. Na nĩngũtũnga mũvea mũno nũndũ nĩnoona ĩseso yĩĩ yathi nesa ũndũ tũnavangaa, very free and fair. Amũika ala ma qualify, ala mooswa, na ala meũndisavĩaa. Na nditavya amũika ala matanooswa maikakw'e ngoo, ũnĩ ĩseso nĩyĩkũendeea. Yu yĩthi kwa department ya youth and sports, nĩvo metha mayoswa course sya driving, ICT na boda boda driving. O ĩvindanĩ yu, namo amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwata mbau mawalany'o ta aya, meweta kana nĩmeũtetheesya vanene amũika ma kaũntĩ ya Masakũ kwĩyaka kĩũkwati na kwaga kũnyamaa nũndũ wa ũkosa mawĩa ala mekwenda maũtw'ĩka. Ĩmwe ve mwanarika ũtanakwata nafasi, na ĩndĩ myanya nayo yĩ yo mĩnini. Mwaka ũũ nĩtwongelile twavikya 1500, na nĩnĩsĩ mwaka ũsu ũngĩ Her Excellency nũkwosa syana mbingĩ. Tũimea ũũ nĩ vene ĩvuso ya kũjoin program in terms of either boda boda training kana digital economy na syĩndũ ila ingĩ syĩ na meotha mayosa syana 3000 across the county. Ĩndĩ kwoou andũ ala methĩĩtwe maivũa syĩndũ sya ana youth maitũ, nũndũ kwĩ andũ mavũĩte mũno, ĩla gavana nũkwasya nũkwenda ũtethya syana ii sitũ, ayambĩĩsya kũmeta militia, mayambĩĩsya kũmeta masyĩtwa kĩvathũkany'o kĩvathũkany'o. Ii nĩ syana sitũ ila syumĩte kũu isio na syumie isionĩ nĩ kenda gavana atonye kũsitethya. Ti kaunti mbingĩ syĩ na project ta ithi, lakini Masakũ syĩkw'o. Aa nĩ amwe ma amũika ala metha mayoswa kwĩ ũmũnthĩ mawalany'onĩ ala matwaĩwe kona syĩ kĩvathũkany'o. Nĩte ũtũi wa Mĩthanga, na nĩnooka kũno NYS, na nĩnasakũwa, na the process was, imekuwa poa. The recruitment was so very nice. It was fairly, and thanks to our governor, Wavinya Ndeti, bado endelea na hiyo shughuli kabisa. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavĩvĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩ o wosaninĩ ũũ nĩ kana amũika aingĩ kuma sub-county ya Yatta nĩmeyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa wosani wa amũika ala meũlika walany'onĩ wa Machakos Youth Service nĩ kana kũkwata maũvundĩsyo na maũtũĩka kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya kwĩyaka kĩũkwati. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaweta kana mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea kũkwata mbau mĩvango yonthe ya gavana Wavinya Ndeti ya kwĩkĩa amũika ma Masakũ vinya. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ũnenga gavana Wavinya two term. Ĩseso ya kwosa amũika nthĩnĩ wa mũvango wa Machakos Youth Service Yatta nĩyatongoew'a nĩ minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kaũntĩnĩ ĩno, Nathaniel Nganga. MCA wa ward Matuu aikathĩĩa ĩtambya yĩĩ, aiweta mo ta ũkava wa mbunge nĩmeĩka kĩla kĩmakonetye ta mbunge na kũmũkwata mbau gavana Wavinya Ndeti ũthũkũminĩ wake. Kĩla kĩ within our mandate ta ma MCAs, we will make sure kana nĩtwamũnenga nĩ kenda a make sure kana ĩseso yĩĩ nĩyemba ĩ successful. We are on a recess, long recess. Na tomorrow, matukũ 9, mbunge nĩ kũreconvene na mwĩta wa special sitting nĩ kenda tũvĩtũkĩthye bill kana regulation ya youth empowerment, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ngavana nũtonya ũtũmĩa kyaũ mbesa akamũsomethya nasyo. Kwoou nĩenda ũmũassure kana kĩla ngavana ũkũkũna nũkwatene na mbunge na tũende together. Waziri Nganga nĩwakathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti ta mũtongoi ũsenzetye Masakũ kwĩsĩla mũvango ũũ, kũu aitũla mũtĩ ateti ala methĩĩtwe maivũa ũtongoi wake. Across the entire of Machakos County, program ĩno yĩenda kwosa ana youth 4,500. Na ũmũnthĩ me 4,500, ũmũnthĩ na ũnĩ nĩmeũrecruitiwa across Machakos County. Nĩ kenda the 4,000 nĩ for this financial year. Next financial year, we will take another 4,000. Last financial year, we took the lot na twamĩsoti, makwata valũa na maenda maũndũnĩ, masotiwa maenda kwambĩĩa maisha moo. This is real empowerment ĩla ĩkũthi transform the life of the youth. Na kwĩna very many opportunities if we empower the youth in the right manner, like the county government of Machakos is doing through the leadership ya Governor Wavinya Ndeti. Ti ila fake promises. Andũ makoka vaa makamũkũnĩa harambee, maimũnenga mbesa sya chati, na ii mbesa mwĩlesa ũvikĩwa isyo. Ve andũ methĩĩtwe mafocusĩte mũno na kwanangĩa Governor Wavinya ĩsyĩtwa. Na nĩmanookie vaa Mũmbũnĩ, Kavalũkũ ũmwe atũmĩtwe nĩ Mheshimiwa William Ruto, na tũnamasũni. Vaaya Mũmbũnĩ nothi tũnaivu na tamasũna tasũvĩa mbaĩ. Nake ovisaa mũnene mũveanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ĩno ya Masakũ wamathuthya amũika kwosa ĩvuso yĩĩ na ũtũĩka ũla methĩwa maikwata kwĩyendeesya mathayũnĩ. Kĩla most important nĩ networking. Amũika maitũ nĩmeũi ma network na ala angĩ kuma various places sya this county ya Machakos. Twĩna mũvea mũnene kwa Ngavana Wavinya nĩ ĩseso yĩĩ ũteteie ta andũ ma mũika. Kuma tu twoswa fair election. Kĩla mũndũ nĩwasakũe mwĩanĩe. Ngavana ata? Twĩna ũtanu kwa ngavana, na ithyĩ nĩtũũmũsupport ta andũ ma mũika ma Matuu, twĩ ma mũuo. Tũtũngĩa mũvea ngavana witũ nũndũ wa this initiative. It is very good and we expect to have more and more. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi, kana nũkwĩtĩkĩlana na silikalĩ kũthoosya kambuni kana shares ila syĩ nthĩnĩ wa kambuni kĩvathũkany'o sya silikalĩ, o tondũ ĩndĩ silikalĩ ĩkwenda ũthoosya shares ila syĩ nthĩnĩ wa kambuni wa Safaricom, o ũndũ ũmwe na kũthoosya kambuni wa Kenya Pipeline. Nĩona mũndũ ũkwasya, ndiũkwata mbau, ĩno nĩ nzĩa ya kũtheesya ũkwati wa Kenya. Ethĩwa kĩĩ kĩi nthĩnĩ wa katiba, ũũ no ta ũlũsani. Mũndũ wĩna kĩlĩko kĩseo ndesa ũthoosya ng'ombe ila syana inyusaa yĩia, na vai ĩngĩ. Ngai natethye nthĩ ya Kenya nũndũ yĩendee naĩ. Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Ũngĩ akwasya, ndikwĩtĩkĩla kambuni ii nĩ sya Kenya na iyaĩlwe ũthoow'a nĩ mũndũ na ti mali yake. Mũtũnga kuma Kaiti. Ũngĩ akasya, nĩ ũthũku kambani mayaĩle kũtaa maekane nasyo, nĩ Mũtosya Kĩanginĩ Masakũ. Na wa mũthya akasya, nĩ Kavoi Mũtinda kuma Kyambĩwa Mũsengo Kitui. Aiee, nũndũ silikalĩ ĩno ya Ruto yenda kũtia yaminana na Kenya na mali yonthe ya mwene nthĩ. So silikalĩ ĩno ndĩ na aki ya kũthoosya shares sya Safaricom. We naku wĩasya ata? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Osea mwana waku mũkondo mweũ wa maisha kwa kũmũete Angelica Academy and Junior School Kĩusiani. Sukulu wĩna mawĩthyũlũlũko maseo kwa mwĩana wa mwana wa daycare nginya grade 9. Ete mwana waku akomane na ataalamu ma kĩsomo kya CBC na kũmbanw'a na kwonw'a mwolooto wa kĩwĩa. Sukulu wa Angelica Academy and Junior School Kĩusiani wĩna istoria ya kũsomethya na kũvĩtĩthya syana na kũinenga mwanya nthĩnĩ wa masukulu ala mekaa nesa vaa Kenya kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 14. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye, na mũsyai aĩvĩa mwana fees, mavuku ma kũandĩka na kũsoma, mwana ekwata mana nĩ kana kũtetheesya mũsyai ngalama ya kĩsomo kya mwana wake. Kwa ũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla 0722684180 kana 0704297614. Angelica Academy and Junior School Kĩusiani, na nothing but the best. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nĩwaumbũla kana yu silikalĩ yĩna ilovia sya kwaka lelũ mũnene wa kũthi Mombasa kuma makutano ma Kyumbi nginya Emali nĩ kana kũtetheesya kũolanga mĩatĩanĩo ya ngalĩ ĩla ĩkũsĩĩawa lelũnĩ ũũ. Kindiki aineena kũya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyaka kĩwanza kyeũ kya ndeke. Meshack David nũkũelesya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ĩna mbesa sya kwĩana sya kwaĩlya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Ayathana kana lelũ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa nũkwĩthwa wĩyaamw'a kuma kĩsionĩ kya Makutano kũvika kĩsionĩ kya Emali mũkondo wa mbee, ĩseso ĩla ĩkwĩkwatĩwa kwanzĩĩswa nĩ President William Ruto mwei wa kelĩ mwaka twathi wa 2026. We are expediting the development of Kenya. More roads. We are expanding Nairobi, Mombasa. And the first section, we have money now to build the first section from Machakos turnoff all the way to Emali. And the president will be launching in February the expansion of Mombasa Road. Kavindanĩ kau, mũnini wa president ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩkwaka kĩwanza kĩngĩ kya ndeke kya kĩ-ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport, no kana kwongela namba ya andũ ala mavikaa vaa nthĩ ya Kenya na ndeke kuma milioni 80 kũvika milioni 100 kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa ya kĩmbene. We are building a new airport at Jomo Kenyatta International Airport. The one we have is old. We want to move the number of people coming through Jomo Kenyatta International Airport from 8 million currently to 100 million, so that we can match airports like the Dubai International Airport. Where do we get money from? We are looking at public-private partnerships. We are also looking at privatization, where we reduce the stake that government has in some of the strategic assets, but use that money not to pay salaries, not to pay recurrent expenditure, but put that money to build dams and roads and modernize our country the shortest time possible. Aineena mũsyĩnĩ wa Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu, kyathĩnĩ kya 98 kya masindano ma mbathi na syĩthĩo, Kindiki ĩngĩ nĩwakũlya no kana syana syĩthĩwe na ũei mũseo. Aiweta kana kĩĩ kĩkatetheesya vanene syana ii kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo, kwenda nthĩ yoo na kwĩka ũla waĩlĩte, o na kavinda kala veethĩwa na ivathũkany'o sya mawoni. Ainengane ngelekany'o na nthĩ ila siendee nesa, aiweta kana ene nthĩ masyo me vata na nthĩ yoo, na kĩĩ nĩkyo kyothotheete vanene nthĩ ii kũendeea nesa kĩ-maendeeo na kĩ-kĩthĩo. We want to invest more resources now in building the software of our country, promote good morals, destroy the infrastructure of the country. They will never endanger the security of the country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Nĩ mũvea Meshack David, na ĩndĩ maũvoo asu nĩmo meũtwinĩa vilingi wa maũvoo kwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũikũendea ũsyaĩĩsya mũseo na kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.